Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau tutoriel ukulélé sur la chanson Perfect de Ed Sheeran. Pour jouer cette chanson, vous aurez besoin de connaître 4 accords qui sont les accords de base quand on commence le ukulélé. C'est le C, le A mineur, le F et le G. Pour jouer un C, on place son majeur sur la première corde, 3e fret. Pour jouer un A mineur, on place son majeur sur la 4e corde, 2e fret. Pour le F, on garde le majeur sur la 4e corde, 2e fret et on place l'index sur la 2e corde, 1er fret. Et pour jouer un G, on place son majeur sur la 1er corde, 2e fret, son index sur la 3e corde, 2e fret et son annulaire sur la 2e corde, 3e fret. Si vous voulez une vidéo plus détaillée sur comment jouer les accords de base au ukulélé, je vous renvoie à mon tutoriel qui s'affiche juste ici. Pour cette chanson, j'utilise mon capodastre sur la 1er fret, tout simplement parce que je préfère la chanter en demi-ton plus haut, mais vous pouvez très bien faire sans et ça ne change rien au tutoriel. Pour les couplets, on va jouer les accords C, A mineur, F, puis G, et on va jouer une rythmique qui sera exactement la même pour tout le reste de la chanson, qui consiste à gratter les cordes 3 fois vers le bas en insistant sur le premier down. Et pour les couplets, on va jouer cette rythmique-là 4 fois sur chaque accord. Avec cette rythmique sur cette chanson, je vous conseille d'utiliser votre pouce pour gratter les cordes plutôt que votre index parce que ça produira un son beaucoup plus doux et c'est ce qu'on cherche pour cette chanson. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl. C, A mineur, F, C et G, et on va jouer la même rythmique 4 fois par accord, sauf sur le G et le C de la fin, où on va jouer 2 fois sur C et 2 fois sur G. 'Cause we were just kids when we fell in love. A mineur, F, C et G, et on va jouer la rythmique 2 fois sur chaque accord. Et pour le dernier mot du refrain, tonight, on va finir sur l'accord C, sur lequel on va jouer la rythmique 4 fois pour faire la transition avec le deuxième couplet. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Et voilà, c'est tout pour ce tutoriel, j'espère vraiment que ça vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un petit pouce et à vous abonner à ma chaîne. Je voulais vous remercier pour vos retours positifs sous mon tout premier tutoriel, ça m'a vraiment fait très plaisir. En tout cas, n'hésitez surtout pas à suggérer d'autres chansons que vous aimeriez voir en tutoriel dans les commentaires. Et je vous dis à la prochaine dans une prochaine vidéo. Ciao !